Ndoyika ke ngoku xa ndingambona umkhonzi okanye umkhonzi engayenzi laa nto kuthiwa kukubulela. Ngale nto uThixo amnike yona. Ayimsokolisi nomsokolisa, kodwa woyiswa nje kukuthatha umzuzu omnye othi bawo ndiyabulela. Enye yezinto besiyizama kuleni weekend ukuthi iimbandezelo zakho mazinganqandi okokuba ungakwazi ukumbulela uThixo. Ngale gift mkhonzi uThixo akunike yona ingakhosti nothing. Uthi bawo noba ndisezimbandezelweni kodwa ngalena undinike yona ndiyabulela. Noba yintsikelelo khawuzama uyikhanga nobinye. Thi bawo ndiyabulela. Xa uzawuvuma mkhonzi wami. She